siap tercengang sejak detik pertama, demi menjinakkan mesin roket F-1 raksasa pada Saturn V yang cenderung beresonansi ganas dan meledak akibat instabilitas pembakaran, para insinyur secara harfiah memasang deretan bahan peledak kecil mengelilingi pelat injektor, lalu meledakkannya saat uji nyala, untuk memaksa ruang bakar bernyanyi di nada-nada tertentu, mengukur seberapa cepat getaran tekanan itu mereda. Dan, dari situ merancang pola lubang injektor baru lengkap dengan sekat baffle, serta cincin penyangga, sehingga gelombang berdiri yang dulu sanggup merobek mesin kini teredam, membuat 5 mesin S1 bisa menyala stabil, serempak dengan total dorong lebih dari 30 juta Newton dan mengantar manusia ke bulan.